The Line Grill. Créer l'inédit, succomber à l'excellence. Winner du German Design Award 2026. Excellent product design. La collection Nova. Une sculpture intemporelle et multifonctionnelle dédiée à la cuisson au feu de bois. Une œuvre haute couture, façonnée en inox, conçue et fabriquée en France. L'ouverture du plateau pivotant révèle 2 vastes zones de cuisson. Une envergure de 3,60 m, conçue pour orchestrer la cuisson jusqu'à 20 convives. Une présence statutaire, pensée pour porter l'art du feu à son plus haut niveau. Les porte-brochettes prolongent l'expérience du feu, entre précision et convivialité. Chaque détail révèle des fonctionnalités justes et intuitives. Brasero, grill, plat de cuisson, plaque teppanyaki, wok. Une signature avant-gardiste, pensée pour une expérience exclusive et inoubliable.